Borgarstjórinn í Reykjavík hefur verulegar áhyggjur af verkföllum starfsmanna Eflingar í borginni. Formaður Eflingar segir langt í land í deilunni og efast að samningar náist á morgun. Margir þingmenn og lögfræðingar eru ósáttir við ummæli Sigríðar Andersen í gær sem sé ætlað að kasta rýrð á Mannréttindadómstól Evrópu. Þingmaður VG segir graf alvarlegt að tala niður dómstólinn. Rennsli í ám er víða tvöfalt meira en venjulegt er. Skemmdir hafa orðið á vegum og bóndi í Eyjafjarðarsveit þurfti að hafa sig allan við til að koma í veg fyrir stórtjón. Kínverskur læknir sem varaði fyrstur manna við kórónaveirunni lést af hennar völdum í dag. 28.000 manns hafa smitast. Fjármálaráðherra gerir sér vonir að á næstu vikum komist hreyfing á sölu Íslandsbanka. Þá losni mikið fé í innviðafjárfestingar án þess að ríkissjóður verði skuldsettur. Seðlabankastjóri segir slíkt kærkomið. Gott kvöld. Borgarstjórinn í Reykjavík segir ekki hægt að ganga að kröfum Eflingar því þá færu aðrar stéttir fram á frekari launahækkanir. Sólarhrings verkfall Eflingar hefur haft víðtæk áhrif í dag. Starfsfólk Eflingar fór allan bæ í dag að sinna verkfallsvörslu. Upp úr hádegi kom einn hópur á leikskólann Seljaborg í Breiðholti. Megum við labba hérna? Já, gerðu. Og skoða. Gerðu svo. Við höfum ekki orðið vör við nein verkfallsbrot, þannig að ég get ekki betur séð en þetta sé allt að ganga, bara eins og vel og hægt að hugsa sér. Sólarhrings verkfall Eflingar hófst á miðnætti eftir stuttan og árangurslausan sáttafund með Reykjavíkurborg í gær. Verkfallið í dag sett úr skorðum starfsemi leikskólaborgarinnar, hjúkrunarheimila, velferðarþjónustu og sorpreinsunar. Það hafði áhrif á rúmlega helming leikskólabarna í borginni eða 3500 börn. Á Seljaborg vinnaði jafnaði 16 manns en 11 þeirra voru í verkfalli í dag. Það eru bara tvær dældir, opnar af þremur og tvískiptur leikskóli. Það er líka töluvert færri börn heldur að menna. Hvernig taka foreldrar þessu? Þeir taka þessu bara nokkuð vel. Það er ekki drauma staða en sína þessu skilning og eru flestir bara styðja fólki í þessu. Við finnum fyrir ótrúlega miklum stuðningi, ótrúlega miklum. Í næstu viku boðað verkfall í 2.5 sólarhring. Ef ekki semst fyrir 17. febrúar hefst ótímabundið verkfall. Ég hef satt með sig verulegar áhyggjur af þessari stöðu. Dagur segir málið ekki að öllu leyti í höndum borgarinnar enda hafi Efling sagt að ekki verði gengið frá samningi fyrir en búið sé að stytta vinnuvikuna. Erfitt sé að ganga að kröfum Eflingar því þær gangi út á hækkun lægstu launa auk talsverðar viðbótar. Og síðan að það gangi upp stigan þannig að þá yrði orðið mjög lítill munur á launum þeirra sem eru ófaglærðir. Og þeirra sem eru kannski með 3-5 ára háskólapróf að baki og við vitum það frá viðsemjendum okkar í þeim samningum því að við erum ósamið við miklu fleiri að það yrði aldrei sátt það. En er ekki nauðsynlegt að bæta kjör þessara hópa sem að Efling er að berast fyrir? Jú, sannarlega og þar erum við sammála. Næsti fundur í kjaradeilinni er í fyrramálið. Fundurinn sjálfur leggst ekkert eitthvað vel í mig því held því miður að það sé svo margt sem að bara eigi eftir að gerast því miður. Þetta ekki von á því að deilan verði leyst í hádeginu morgun? Nei, mér finnst það mjög ólíklegt. Aðildarfélög BSRB sem semja við Ríkið, Sveitarfélög og Reykjavíkurborg samþykktu í dag að greitt verði atkvæði það hvort boða eigi til skæruverkfalla. 19.000 starfsmenn Ríkis og Sveitarfélaga í 18 aðildarfélögum starfa undir kjarasamningum BSRB. Félögin hafa verið kjarasamningslaus í 11 mánuði en á fundi félaganna í dag samþykktu öll að undirbúa atkvæðagreiðslu verkfall. Stefnt er að því að greiða atkvæði 17. til 19. febrúar og hefja aðgerðir ef afverður í byrjun mars. Fyrirkomulag þeirra er óljóst á þessari stundu. Mun skýrast betur þegar nær dregur en við erum hins vegar að horfa til þess að þetta yrði skærur. Við erum auðvitað mjög stóra og fjölmenna hópa sem starfa hjá ríki og sveitarfélögum landið allt. Sem eru í almannaþjónustunni, þetta eru skólarnir, frístundaheimilin, sundlaugarnar. Landssamband lögreglumanna og Tollvarðafélag Íslands hafa ekki verkfallsrétt en lýsa yfir stuðningi við aðgerðir hjá hinum aðildarfélögunum. Sonja segir að þolinmæðin sé á þrotum í baklandinu og þótt fyrr hefði verið. Fólk eru auðvitað algjörlega búið að missa þolinmæðina og hefur lítinn skilning á því að þetta taki svona afskapla langan tíma. Það styttist í að við sem búin að vera kjarasamningslaus í ár. Vonist þið til að hægt verða að semja áður en til aðgerða kemur?
Við erum þarna munum halda áfram samhliða undirbúningi aðgerða og við erum auðvitað ennþá með þessa kröfu að við viljum ljúka þessu fljótt og vel. Vegir hafa víða skemmst í miklum hlýindum og vatnavöxtum undanfari sólarhring. Bóndi í Eyjafjarðarsveit þurfti að hafa sig allan við til að koma í veg fyrir stórtjón þegar vatn tók að flæða inn í fjós. Hlýindi síðasta sólarhringin hafa gert það að verkum að ár og lækir hafa víða flætt yfir vegi. Svona er staðan í Eyjafjarðará en hér fór að flæða snemma í morgun. Vatnshæði ám og lækjum tók að hækka í gær en gul asahlákuviðvörun var í gildi til hádegis í dag. Ástandið var einna verst í uppsveitum á Suðurlandi og sömuleiðis á Norðurlandi. Á vef veðurstofunar má finna upplýsingar rennsli í öllum stærstu ám landsins. Rennsli hefur aukist einna mest undanfarinn sólarhring í Ölfusá. Þar tvöfaldaðist rennslið meðan við meðaltal og mældist meira en 980 rúmmetrar á sekundu. Þá var einnig mikil aukning í Skaftá, Jökulsá á fjöllum, Fnjóská, Dynjandisá, Norðurá og Hvítá. Þar tvöfaldaðist rennslið einnig og fór yfir 200 rúmmetra á sekundu. Áin flæddi yfir veginn við ferjukot í Borgarfirði þar sem þessar myndir eru teknar. Vegir virðast hafa farið vest út á Suðurlandi en þar þjóðvegur eitt mikið skemmdur. Holur hafa myndast í bundnu slitlagi og samkvæmt upplýsingu frá Vegagerðinni í Vík mun mikil vinna fara í viðgerðir. En það er ekki bara vegir sem hafa orðið fyrir barðin á flóðum síðasta sólarhringin. Á bænum Klauf í Eyjafjarðarsveit tók að flæða inn í fjós í gærkvöldi. Bóndinn stóð í ströngu við að veita vatninu fram hjá útihúsum þegar fréttastofu bara garði í dag. Þetta er svona fylgikvillið þess að búa í brekkum. Það rennur allt niður í móti og vatnið er búið að streyma hérna inn í hús og haughús og svona valdapínu usla sko. Betur fórinn á horðist og ekki útlit fyrir að mikið tjón hafi orðið á eignum. Hvernig brugðustu við? Já, það er bara skóflan og reyna að brjóta klakkan og búa til rásir og fyrir vatni að streyma rétt að leiðir og svona þannig að það skemmi kannski vegina sem minnst. Þetta eru ekki ekki nema þriðjunguna því sem var í þetta í gær, sko. Óanægja er meðal þingmanna og lögmanna að Sigríður Andersen fyrirverandi dómsmálaráðherra reyni að varpa rýrð á mannréttindadómstólinn með þeim hætti sem hún gerði í gær. Sigríður Dögg Auðunsdóttir, hver eru viðbrögð þingmanna við málflutningnum í gær? Jú, margir þingmenn sem við ræddum við í dag sögðu að hefðu komið þeim nokkuð óvarkað og mikil áhersla í málflutningnum í gær á það að hvernig málsmeð fyrir Alþingis var. Það hefði verið greitt atkvæði alla 15 dómarinn í einu í staðinn fyrir að greiða atkvæði hvern og einn. Og hvað segja lögfræðingur það? En þeir eru nú flestir á því að dómurinn muni staðfesta fyrri dóm og það sé ekkert mikil hætt á því að öll skipaninn í heildsynni verði ólögleg, dæmd ólögleg. En svo vöktu ummæli Sigríðar Andersen í fréttum okkur í gær líka viðbrögð? Jú, heldur betur. Lögfræðingar voru ósáttir við ummælennar að hún teldi að pólitískt at ætti sér stað í mannréttindadómstólnum og það myndi reynast dómurunum 17 í yfirdeildinni erfitt að snúa dómnum við og það yrði þá einhver álitsnekkir fyrir dóminn. Lögfræðingar bentu að það væri alls ekkit óalgengt að yfirdeildin snúi við dómum undirdeildar og því skrýti að tala að það er einhver álitsnekkir. En fremur sé mannréttindadómstólinn stofnun sem myndur virðingar allan heim. En við tölum líka við þingmenn okkur þetta og skulum heyra hvað tveir þeirra höfðu að segja. Mér þótti nú athyglisverðast í sjálfu sér að hlusta á fyrrverandi dómsmálaráðherra að tala niður dómstigið sem slíkt. Það þykir mér auðvitað alvarlegt. Þetta mál hefur frá upphafi verið bara grundvallar atriði réttarríkisins. En sem lýðræðis þjóðfélag sem að styður aðgreiningu þrískiptingu ríkisvalds þá ber okkur auðvitað að taka niðurstöðu mannréttindadómstóls mjög alvarlega og við eigum að leggja alla okkar áherslu á að bæta úr gagnvart þeim aðfinnslum sem settar voru fram en ekki að gagnrýna dómstigið sem slíkt sýnt og heilagt eins og mér finnst viðbrögð fyrrum ráðherra og ríkisstjórnarinnar hluta til að hafa meira snúist Mér finnst mér grafalvarlegt þegar að stjórnmálumenn eru að tala niður eina helstu mannréttindastofnun sem Ísland á aðild að. Og dómar sem hafa komið frá mannréttindadómstól Evrópu, við höfum alltaf lotið þeim, við höfum tekið þá inn í okkar löggjöf, meðal annars í stjórnarskrána, þannig að ég held að allt tal sem að miðar að því að tala niður mannréttindadómstóli Evrópu sé mjög varhugavert. Ég hefði vilja óska þess að Íslenska ríkið hefði ekki
áfrýjað máli til yfirdeildar mannréttindadómstólsins og þar með aukið enn frekar á réttaróvissuna. Hjá mér er Áslaug Arna Sigbjörnsdóttir, dómsmálaráðherra. Áslaug, ummæli forvera þín sagði vakið mikið. Við fáum vonandi restina þessu viðtali eða fáum viðtalið á eftir. Já. En þú ætlar að vera á þessum slóðum í Kastljósinu eftir. Já, ef þetta gengur ekki eftir þá allavega verður þetta fjallað í Kastljósinu. Þau koma til okkar Kjartan Bjarni Björgvinsson, formaður Dómarafélagsins og Þórdís Ingadóttir, dósent í lögfræði við Háskólann í Reykjavík og hún var í endurupptökunefnd og við ætlum að spyrja hana og þau aðeins út í það hvað gerist ef allt fer á versta veg fyrir íslenska ríkið. Ef það þarf að endurupptaka öll þessi mál og hvaða heimildir eru til þess, hvað þurfa menn að sækja rétt sinn eða hvernig virkar þetta allt saman. Við verðum svona þessum nótum og ýmsum öðrum. Takk fyrir það, við fylgjumst með því. Við ætlum næst að segja ykkur frá því að nýfætt barn í Kína greindist með koronaveiruna hálfum öðrum sólarhring eftir fæðingu. Læknar á spítalanum segja margar smitaðar mæður hafa fætt þar að undanförnu án þess að nýburarnir séu smitaðir. Læknirinn sem fyrst varaði við veirunni lést í dag. Barnið fættist á sunnudag í borginni Wuhan þar sem veirunar varð fyrst vart. Vitað var að móðurinn var smituð af veirunni áður en kom að fæðingu. Kínversk stjórnvöld upplýsa að þar í landi sé fjöldi látinna komin í 563 og alls er staðfest að rúmlega 28.000 manns hafi smitast af veirunni. Kínversk heilbrigðisyfirvöld segja að 80% þeirra sem hafa látist hafi verið yfir 60. Tvö skemmtiferðaskip eru enn í sóttkví vegna veirunar, annað liggur við festar í Yokohama í Japan. Um borð eru 20 smitaðir og hitt liggur í Hong Kong. Alls eru 7000 manns um borð í skipunum tveimur. Síðdegis var staðfest að læknirinn sem upphaflega varaði við að hættulegur veirusjúkdómur væri komin á kreik í Wuhan, lést í dag af veirunni. Hann hét Li Wenliang og hann tók eftir því þann 30. desember í fyrra að nokkrir sjúklingar hefðu greinst með samskonar koronasýkingu. Hann lét nokkra kollega sína vita en var síðan hóta lögsókn af kínverskum stjórnvöldum ef hann héldi áfram uppteknum hætti. Og þá ætlum við að reyna aftur að ná sambandi við Sigríði Dögg Auðunsdóttur sem er í miðbæ Reykjavíkur með Áslaugu Örnu dómsmálaráðherra. Sigríði Dögg. Já, Áslaug Arna, efast þú hlutleysi mannréttindadómstólsins líkt og forverðinn? Yfirdeildin á þetta fara yfir málið hlutlægt á grunni þeim málflutning sem fór fram í gær og þeirra gagna sem hafa komið fram við málið. Það virtist nú þannig vera að dómararnir sem spurðu sérstaklega spurninga gær hafi kynnt sér vel málið og væru vel upplýstir og spurðu krefjandi spurninga og virtist kannski ekki alveg sammála þeirri niðurstu sem var í undirdeildi. Hvað finnst þér þessu ummæli hennar í garð dómstólsins? Hún er kannski meðal annars að vísa til þess að það sami dómari sem situr í undirdeildinni og yfirdeildinni og það má alveg spyrja út í það. Tekurðu undir með hann að sé pólitískt að þannig gangi í Strasbourg? Við teljum auðvitað málið sem slíkt eða niðurstaðan sem slík í undirdeild hafi haft óeðlileg áhrif á sjálfstæði dómstóla á Íslandi þar sem Hæstiréttur hefur komist að skýrri niðurstöðu það að dómararnir séu löglega skipaðir. Sagði hún í gær, hún hefði enga trú á því að dómnum verði snúið við, ertu sömu skoðunar? Það er alltof snemmt að segja til það. Mér fannst málflutningur íslenska ríkisins í gær mjög góður sem og annars var áhugavert að kærandi ætlaði ekki að biðjum endurupptöku á þessu máli þar sem það snýst nú í grunninn það hvort að hann hafi hlotið réttláta málsmeðferð og það vakti athygli mín að hann sagði ekki ætla að gera svo. Þannig að maður veltir auðvitað fyrir sig hversu óréttlát sú málsmeðferð var. Ertu ennþá á þeirri skoðun að þetta hafi verið rétt ákvörðun að fara þessa leið þrátt fyrir aukinn tíma sem hann tekur að eyða þessara óvissu sem að tala um? Já, ég tel rétt að yfirdeildin fari yfir þetta mál og sjáu hvort að minnihluta álitið hafi verið rétt niðurstaða sem var frekar skýrt í málinu í undirdeild.
Takk fyrir þetta. Og við segjum svo lokið hjá. Takk fyrir það, Sigríður Dögg. Fjármálaráðherra vonast til að hreyfing komist á sölu Íslandsbanka á næstu vikum. Seðlabankastjóri segir að ef fé sem þar fengist yrði notað í nauðsynlegar fjárfestingar væri það kærkomið. Fjármálaráðherra segir ríkissjóð Íslands í einstakri stöðu hvað það varðar að eiga miklar eignir sem ekki sé ætlunin að eiga til frambúðar eins og til dæmis banka. Ef við getum sett á stað núna söluferli Íslandsbanka þá getum við losað gríðarlega háar fjárhæðir þannig að við getum farið í innviða fjárfestingar, fjárfest í betra Íslandi til framtíðar án þess að skuldsetja okkur. Þetta algjörlega einstök staða. Verðmætin sem liggja í fjármálafyrirtækjum á Íslandi og eru í eigu ríkisins eru gríðaleg. Línur fyrir sölunar eru lagðar í hvítbók ríkisstjórnarinnar. Bjarni segir mikla undirbúningsvinnu liggja að baki og stjórnvöld hafi verið í sambandi við bankasýslu ríkisins. Ég vonast til þess að það komist hreyfing á þau mál á næstu vikum. Ásgeir Jónsson, seðlabankastjóri, segir að deila með hvort nú sé góður tími til að selja banka. Tími núna sé ekki endilega slæmur. Hlutabréfamarkaðir hafi gengið vel á undanförnu og lægri vextir ættu að örva hann, en framkvæmd sölunar skipti mestu. Vitulegt sé að fara varlega enda gríðalegt eigið fé í bönkunum. Erfitt er mjög á skoðunum því nema því leiti að núna með við horfur þá örvun í ríkissjómálum, hún mjög kærkomin. Þannig að ef við ætti að losa peninga þarna sem ætti að nota í nauðsynlegar fjárfestingar þá er það mjög jákvætt fyrir aðgerðið. Kvikmynda goðsögnin Kirk Douglas er látin, 103 ára að aldri. Kirk Douglas fæddist í New York árið 1916, sonur innflytjenda frá Hvíta Rússlandi. Hann fékk sitt fyrsta hlutverk í kvikmynd árið 1946 og 50 árum síðar fékk hann heiðus Óskarsverðlun fyrir framlag sitt til kvikmyndalistarinnar, þá áttræður. Hann var tilnefndur í þrígang fyrir leik en vann aldrei, fyrst árið 1949 þegar hann lék hrokafulla boxaran Mitch í Champion. You got as much chance of marrying me tomorrow as today. That's no chance at all because guess what? I'm already married. Kirk Douglas lék lykilhlutverk í því að brjóta á bak aftur kommúnistaofsóknir og nornaveiðar Hollywood miðbik síðustu aldar þegar fjöldi manna var útilokaður frá því að starfa þar vegna gruns að þeir væru vinstri sinnaðir. Sá sem skrifaði handritið að hans frægustu mynd Spartacus hafði þá verið á svartalistanum í meira en 10 ár. Af þessu var Douglas alla tíð stoltastur. Breaking the blackface because Spartacus was made during the McCarthy era and Donald Trumbull wrote Spartacus under the name Sam Jackson and I thought it's time to end the hypocrisy and I'm very proud that we put his name Donald Trumbull under. Vetrarhátíð er sett í Reykjavík í kvöld en hún fer fram í öllum 6 sveitarfélögum höfuðborgarsvæðisins og stendur til sunnudags. Meðal þess sem fyrir auguber eru ljóslistaverk sem varpað á nokkrar byggingar, meðal annars Hallgrímskirkju, þar sem setningarhátíðin fer fram. Og þar Andri Yrkill Valsson, fréttamaður. Já, vetrarhátíðin í ár samanstendur á svona 3 megin stoðum. Það safnanótt, sundlauganótt og ljósalist. Og hjá mér hann Guðmundur, viðburðastjóri. Já, hvað svona megin þema að hátíðin í ár? Sko, þema vetrarhátíðar, þá fögnum við myrkri og að myrkrið sé að víkja fyrir ljósinu. Þannig að það myndi segja að það væri þemað. Og ljósa listin skipar mikinn sess, það nú vantala ekki einfalt mál að varpa svona list á byggingu bara á Hallgrímskirkju? Nei, alls ekki. Hann Heimir, listamaðurinn, búin að vera að vinna í þessu síðustu 2 og þetta verk verður varpað hérna á kirkjuna og svo verður á Austurvelli meiri verk og það verður þetta labba niður skólaverustíg þar sem verður ýmis ljósslistaverk. Og það eru viðburðir út um allt höfuðborgarsvæðið ekki? Já, öll sveitafélögin á höfuðborgarsvæðinu taka þátt. Það eru sem sagt, á morgun er safnanótt með yfir 50 söfnum og svo verða 11 sundlaugar á sundlauganótt þannig að það geta allir tekið þátt saman hverjir búa á höfuðborgarsvæðinu. Og kærkomið að geta fagnað svona á miðum vetrum? Svo sannarlega, ég veit eins og með safnanótt þá algengt að fólk taki alla fjölskylduna með, kíkja á söfn, það er opið alveg frá 6 til 11 á morgun, ýmislegt í gangi, það verður til dæmis draugaganga í Árbæðasafni, það verður bruggaður mjöður í Víkingasafninu og ýmislegt sem hægt að gera. Til dæmis það verður vígður vitinn hérna við Sæbraut verður vígður á morgun, þar mun kallakórar syngja, 100 manns syngja út í vindinn, það verður svolítið svona skemmtilegt. Greinlega nóg að vera og hátíð sem að festa sig í sessi, við kveðjum hérna frá Hallgrímskirkju.
Takk fyrir það, Andri Yrkill. Og þá ætlum við að líta til veðurs, en það verður vaxandi suðaustanátt í fyrramálið með rigningu sunnan og vestanlands, 15 til 23 metrar á sekundu síðdegis, en hægari vindur og þurrt að kalla á norðanlands. Hiti á bilinu 1 til 5 stig en heldur hlýrra á morgun. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem fer með íþróttafréttirnar í kvöld. Alfreð Gíslason tekinn við þjálfun þýska karlalandsliðsins í handbolta. Alfreð annar Íslendingurinn sem stýrir þýska landsliðinu. Fótboltadómarar fá 135% hærri greiðslu fyrir að dæma leik í efstu deild karla en í efstu deild kvenna. Og það skýrist í kvöld hvaða lið mætast í undan úrslitum karla og kvenna í Coca-Cola bikarnum í handbolta. Og það ætlum við að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Borgarstjórinn í Reykjavík hefur verulegar áhyggjur af verkföllum starfsmanna Eflingar í borginni. Formaður Eflingar segir langt í landi í deilunni og efast að samningar náist á morgun. Margir þingmenn og lögfræðingar eru ósáttir við ummæli Sigríðar Andersen í gær sem sé ætlað að kasta rýrð á Mannréttindadómstól Evrópu. Þingmaður VG segir graf alvarlegt að tala niður dómstólinn. Rennsli í ám er víða tvöfalt meira en venjulegt er, skemmtir hafa orðið á vegum og bóndi í Eyjafjarðarsveit þurfti að hafa sig allan við til að koma í veg fyrir stórtjón. Kínverskur læknir sem varaði fyrstur manna við koronaveirunni lést af hennar völdum í dag. 28.000 manns hafa smitast. Fjármálaráðherra gerir sér vonir að á næstu vikum komist hreyfing á sölu Íslandsbanka. Þá losni mikið fé í innviðafjárfestingar án þess að ríkissjóður verði skuldsettur. Seðlabankastjóri segir slíkt kærkomið. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður alla sólarhringinn. Við minnum líka á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Rick Stein og franska eldhúsið eru ferða og matusluþætti frá BBC. Sjónvarskokkurinn ferðast Frakkland í leitað földum perlum í matargerð. Vinkonur er bresk þáttaröð í sex hlutum þrjár æskuvinkonur á miðjum aldri sem glíma við margvísleg vandamál. Okkar á milli. Sigmar Guðmundsson ræðir við fólk sem hefur áhugaverða sögu að segja. Í annari þáttaröð finnsku glæpaþáttana á önglinum hefur Óskari mist starf sitt hjá lögreglunni og hafnað öfugu megin við lögin. Bikarvikan í körfubolta, úrslit Geysisbikarsins eru framundan. 12. og 13. febrúar eru undanúrslit og allt í beinni á Rúf 2. Undanúrslit Karla eru 12. febrúar og